ti utang iti Dios kadatay kakabsat. Aya, ket anyaman nga kinabak nga kinaimbag kinabak na nga masagsagrap tayo ket gapo iti asin na ken parabor na dayta lugan mo, dayta balay mo, dayta salunat mo, amin amin parabor iti Dios ken kadayta kakabsat. Ni Dr. Lucas insurat na daytoy nga pakasaritaan iti duwa nga mannanakaw tapno isuro na kada tayo. Daytoy nga kinapudno nga adda iti naindaklan nga gunguna nga agururay kadagiti tattao kas sangwenda iti naduma-duma nga nga pakarigatan, pakasuutan iti panagbiagda. Dagiti nga duwa nga agtatakaw iparang na iti duwa nga wagas nga panangsango iti rigat kas maibasar iti panagrigat ni Kristo. Kitaan tayo man karon kakabsat. Kitaan tayo man nga umuna iti nagpadaan dagitoy duwa nga mga mananakaw ay agpadada nga agsagsagaba iti sakit kinut-ot iti panakailan sa iti cross agpadada nga napanagnekan nga nagbasolda. Iti verse 41 mabasa tayo rebeng na nga agsagaba ta gapo iti inaramid ta agpadada nga nakakita ken Jesus ken iti adda nga naisurat iti ngato iti ulo na ako na daytoy iti ari dagiti Hudyo. Agpadada nga nangagandan dagiti insawang ni Jesus. Ama, pakawanam ida, tadida mo iter aramidin da. Kat agpadada kakabsat ng tartarigagay maisalakan manipod ken patay. Adu kada tayo. Adu kada tayo kakabsat iti maipada kada ito'y duwa nga mannanakaw. Adu dagiti panagsagaba agsagsagaba pa ilaang iti panagbiag ket awan kada tayo iti mabaling makaibaga saan nga maikarikanyak daytoy adu kada tayo iti makaammo nakabasa iti panagrigrigat ni Jesus iti bantay kalbaryo kakabsat ket nangagan tayo iti iti panangibagana iti kinasya asino na ken iti panangiyebkas na iti nananay nga pamakawan na iti tunggal maysa ken iti panangibkas na iti nananay nga ayat na iti tunggal maysa kada tayo. Amin tayo kayat tayo iti maisalakan manipud ken patay saan kaday. Ken anyaman nga pakarigatan iti panagbiag wenno anyaman nga panagsagaba. Ngem iti wagas nga inaramid dagiti duwa nga mananakaw nagsubadi ket pagilasinan iti duwamot nga klase iti tao ditoy lubong. Diay umuna nga mananakaw kinunana saan kadya si ni Kristo kinunana. Isalakan mo nga ron tabagim, ket isalakan na kami mat. Anyan nga ladawan, nga nakaay-ay, kakabsat nga tao. Maysa nga nainlubungan nga tao, nga idumduma nga tao nga addang agsagsagaba, gapu ka dagiti inaramid na para ken kuana, iti nalintag ken kilo. Bueno, panagdayaw ken panagbabalaw, nasayaat ken saan, ket awan di anyaman na ken kuana. Iti tarigagay na lang ket maisalakan iti bagbagina. Mabaling nga mamati isuna kin Jesus kas Mesyas ari dagiti amin nga Hudyo ngem panamati nga panglakaan laeng. Bigbigin natin siya sino man nga ari nga mabaling nga mangilapaw ken kuana iti cross. Maysa nga pamuspusan tapno ti kasta maisalakan na iti bagbagina. Kasta iti maysa nga panangsango iti tao iti panagrigat wenno panagsagaba iti panagsagaba da isu iti mangiyadayo kadakwada kadag iti pagragsakan ken kayat da nga aramiden isu nga padasen da iti Dios kuna na nusika ti ari isalakan na kami nga rod kadaytoy nga kasasaad mi kasli di kung kuna na cardiac theology iti jacket may nga narugit amo tayo madajay no usaram dadat ipangato na uri kasano kadagsen. Aya, ket kaslawan iti serserbina nga adda iti lugan aging gana nga maplat man dayta daligmon basit nga panagsagaba alaam dayta jack usaram isublim tumanan iti nangalaam. Kasla kasi iti kuana ket no pudpud no kabsat nga nasayaat ka nga jack ibabanak man nga rod manipud ka dayto nga cross. Jesus. Nupudno nga nasayaat ka nga jack, ikatuman da iti nga sakit ko. Ilapaw nakman iti napinansyalan nga problema, ikanakman iti napintas nga pagtrabaho, iurus mo man da iti pamilyak, ikatuman da iti COVID nga mapadpadasan mi, isarding mo man iti layos nga mapadpadasan mi dito Cagayan, dito Isabela, katanduanes kanda dumapay.
Kabsat awan pulos iti panagpakumbaba, awan iti panakabigbig na dagiti basbasol na awan ti tarigagay nang agbalbaliw kitkitaan na ni Jesus kas may sala nga wagas tapno ti kasta maliklikan na iti cross, maliklikan na iti papatay na. Saan na nga kinita nga ni Jesus mo't may isa nga ari nga mabalin nga suruten, saan na pulos nga napanunot nga dimawat iti pamakawan kadagiti basbasol na ket naadaan isuna iti panagbalbaliw. Kitaan tayo mamat kakabsat. Data iti kaugali na, kababalin na, dadyo umuna. Kitaan tayo mamat kakabsat yung may kadwa nga mananakaw. Kit dayti nga mananakaw, iti kayat ni Lukas nga tuladan iti tunggal may sa kanatayo. Saan nga pulos nga naalukoy nga agdayamudom kas inaramid iti umuna nga mananakaw. Kit no kayat tayo nga tuladin dayti kakabsat, masapol nga amu tayo iti pagtaktakdaran tayo. Kit saan tayo nga maalukoy dagiti tattao iti aglawlaw tayo nga agkunkuna, no pudpud no nga naindaklan kin managayat iti Dios mo apay ta nagrigat ti agdama nga kasasaad iti panagbiag, apay ta nagadungot at tao iti agsagsagaba iti sakit, apay ta nagado iti natay iti layos, apay ta nagado iti natay iti COVID, apay kasto iti mapaspasamak ti aglawlaw tayo, apay ta saan nga bumaba iti Dios mo manipod ka dahi nga cross tapno tulungan na ka. Tinaramid da ito nga lalaki, saan nga pulos nga nagpaalilaw ka dagiti sasao nga mangmangag na iti aglawlaw na. Ngem binabalaw na iti kadua na kit kinunana, di kaya agbuteng iti Dios. Da ito nga lalaki, adda iti panagbuteng na iti Dios. Pudpudno iti Dios ken kuana, mamati nga iti Dios nga nang parswa ken kuana ket ammuna nga mabalin nga isalakan na iti agdaba nga sitwasyon na wenno agdama nga kasasaad na. Saan lang nga daan ti panagbuteng iti Diyos ng binigbig na, iti nagbidutan na. Iti verse 41 kuna na, ribeng na ngagsagabataga po iti naramid ta, ngam dayto nga tao, awan dakes nga inaramid na. Awan tarigagay na nga maisalakan iti addang kasasaad na, adda iso na nga si papakumbaba, nga mangawat anyaman iti consequences na, dagiti nagbasulan na. Kaya kat, saan na nga ilibak, dagiti basol na, no duma adda kada tayo. No adda tayo ititing itiriribok, adda dagiti aramidin tayo tapno ti kasta agpalusot tayo. Aya. Saan tayo nga bigbigan dagiti nagbidutan tayo ngem saan tayo nga lalaki agsipud ta awan iti mabalin nga idulin awan iti mabalin nga idulin tayo iti apo. Saan nga kasjay? Aya kaslahang nga kaslagi lalaki kakabsat nga maysa. Aya. Nga awan iti mabalin nga idulin tayo iti Dios. Sana lang nga binigbig iti basol na. Ngam inawat na iti maipaay iti dusa na. Kuna na ribeng na ngagsagaba ta gaputay na inaramid na nga rod. Ngam dayti a tao awan dakes nga inaramid na kuna na mabaling iti tudunan ni Apo Dios iti dayti nga gundaway. Daytoy iti pudpudno nga pakakitaan iti panagpakumbaba iti sangwanan iti Dios. Adu kada tayo kakabsat iti mangipudno kada iti basbasol tayo. Apo maas ka kanyak. Nakay nga managbasol ngam intuludumtang iti riribok adda nga makaunget tayo iti Dios. Dayto nga panagpungtot, dayto nga panagunget iparangarang na nga saan tayo nga maikari iti asi iti Dios. Iparangarang na laeng nga awan iti kalintigan iti Dios iti biag tayo. Nga iti kayat tayo laeng ket pagayatan tayo iti masurot. Basit laeng kada tayo kas kinihog. Nga idi nga napukaw na iti amin keng kuana pamilya na, dagiti gameng na, amin nga business na, nya kuna na, lamo-lamo ak, anayanak, kat matayak tumat, alamo-lamo, ti apo iti nangted, kat ita isumutlaang iti nangala, madaydayaw kung maitinagan na. Mangipakita laing kakabsat, nga awa, wala po tayong pag-aari dito sa mundo. Kat dayto nga mananakaw, iti maudi nga kanito, iti panagbiag na, nagbalin nga kas kinihob. Inawat na amin nga ba panagsagaba na nga awan iti panagtanabutob na kan addaan ti panagbuting iti Dios. Binigbig na iti kinalintig ni Jesus. Dayto nga tao awan dakas nga inaramid na. Iti buno nga lalaki awan iti nagdumaan na no addawin no awan iti dakas nga inaramid ni Jesus. Iti kayat nga laeng maisalakan isu na manipud ka daytang cross nga ayan na. Ngem among kadikabsat dakkel iti kay papanana dayta kini Jesus. Saan nakalaang ilapaw iti agdamang kasasaad mo ngam kayat nang sumurot ka keng kuana agsipod ta mamati ka. Makipagkuna tayo kada ito nga lalaki awan iti dakas nga inaramid na.
panay nga nasayati naramid na ken araramiden na iti Dios. Ni Jesus ibaga na ken saritaan nila ing iti pudpudno. Ni Jesus maikari iti panamati ken panagtalik tayo. Adda nga binigbig na ni Jesus akas ari nga kunan lagi penak Jesus inton mapatnganton iti pagariam. Numampay adda ngagsagsagaba ni Jesus. Nakita iti kinaarin ni Jesus iti daytang gundaway kakabsat. Kadagiti adda matada nakita da nga daan bilig ni Jesus uray iti cross. Bilig iti ayat nga mabaling ipaay na uray kadagiti mangidadanas ken kuana kakabsat. Saan laeng nga naimbag na bilig ng dumteng to iti aldaw nga iwaragawag na iti kinasya asin na saritaan naman kakabsat iti libro iti Pilipos kapitulo 2 9 ang gana iti 11 nga kunana gapo iti daytoy itan-ok ko iti Dios iti kangatuan asaad ket inted na ken kuana iti nagan anatan-ok ngem iti amin nanagan iti kasta kas pamadayaw iti nagan ni Jesus agparintumeng dagiti amin aka parswa sa dilangit. Dito'y daga ken iti uneg iti daga. Ket sila latak nga ipablaak iti amin na tao ni Jesu Kristo iti Apo amangi apakaidaydayawan iti Dios Ama. Ket maudi kabsat adda panagbuting na iti Dios. Binigbig na dagitoy nagbiddutan na inawat na iti pannusa binigbig na iti kinaimbag ken panakabalin ni Jesus ket dimawat iti kaasi ket kinunana ken Jesus laglagi penak Jesus intun mapanka iti pagariam. Kakabsat agpadada agbirbirok iti pannakaisalakan manipud ken patay. Ngem nagdumada nga masapol iti masapol iti nagsapol iti pannakaisalakan da kakabsat. Diyo mo nga lalaki saan ka di asi ka ni Kristo kinunana. Isalakan mo nga ron tabagim isalakan na kami met. Anya dayjay kakabsat nga panangibagam iti ari ken iti ari iti Dios iti sangalubungan. Aya, uri ordinary nga tao aya. No ibagam sige, no talaga Dios ka isalakan nakman. No sika ti boss ko isalakan nakman karon. No siya kiti boss na maditirik na. Aya. Ket may kadwa kakabsat nya kunana laglagi penak Jesus into numapan ka iti pagariam. Mabaling nga iti panang-express na dayta ket adda iti napakumbaba nga puso na kakabsat. Anya ti maadal tayo kadagiti duwa nga mananakaw. Awan iti nangigan tayo nga sungbat ni Jesus kadaytang lalaki nga tantanabutob ken Jesus. Mabaling tinalyaw na, mabaling nga tinalyaw na lang ni Jesus. Ngem, awan iti paay na nga kariwen no namnama. Ngem jay may kadwa nga lalaki. Inkari ni Jesus ken kuana nga ibagak ken kadaytoy ita nga aldaw kunana makipagjan kanto kanyak ijay paraiso. Awan iti pakaitantanan na nga kari. Kabsat. Iti daytang aldaw, nagunod daytang lalaki iti tarigagay na nga pagtaangan. Ijay paraiso. Anya daytang nga paraiso kabsat. Dayto nga sao mabasa tayo mo iti maminduwa nga daras iti baro nga tulag. Umuna may kadwa nga libro iti Korinto kapitulo 2 bersikulo 3. Ulitek amok anay pangato daytoy nga tao ijay paraiso. Kas nasaokon jaklag ammo no si babagi anapan wenno saan iti Dios laeng iti makaammo. Dayto nga paraiso ket iti nainlangitan nga pagtaengan iti Dios. Sa diyang masarakan dagiti insaganan ni Jesus para kadagiti mga ayat ken kuana ket pudno nga saan nga maipalawag iti kinapintas na kasaritaan namet ijay umuna Korinto kapitulo 2 bersikulo 9. Ngem kas kuna iti nasanto na surat iti saan pay nakakita wenno saan pay nakita wenno nangeg itao saan nga ipagarop iti tao ang mapasamak isu iti insaganan iti Dios kadagiti agayat ken kuana. Iti may kadwa kakabsat nga may kadwa iji paltiing kakabsat. Revelation chapter 2 verse 7. Nya kunana ni Jesus saritaan iti iglesia iti Efeso nga no adda iti panakaawat yu dinggan nga rod iti saot espiritu kadagiti iglesia. Iti agbalagi ikakto kalintigan amangan iti bunga iti kayo biag nga adda iti minuyungan iti Dios. Kuno kitaan tayo di umaudi nga paset kakabsat iti libro iti paltiing. Kapitulo 22, versikulo 1, ingana iti 2, kunana, impakita pa iti anghel, iti karayan, iti danom, iti biyag,
nalitnaw akas kristal iti danon na nga agubog manipot iti trono iti Dios ken ti kordero. Agayos iti karayan iti tinga iti kalsada iti syudad iti agsumbangir na adda dagiti puon iti kayo iti biag binulan nga agbunga ket nasamay dagiti bulungda apangagas iti sakit dagiti nagilyan. Ngem dagok iti amin. Iti kapintasan nga manggagantayo ken Jesus intuno kunan na tayo. Ita nga aldaw nga makipagtaeng kanto kanyak ijay paraiso. Ngayon tuno adda nga sumangsangot tayo kakabsat na dumadum mga pakasuutan. Ngayon tuno kaslaawanan tayo iti pigsang agtultuloy ken Jesus laglagi pun tayo. Jay karin ni Jesus. Iti dayta nga kabsat tayo nga kunana ita nga aldaw makipagjan kanto kanyak ijay paraiso. Mabalin kabsat nga nakitam iti bagim kadag iti duwa nga lalaki nga inadal tayo. Mabalin adda ka nga sumangsango iti narigat, nariribok nga dadagsan nga sitwasyon iti panagbiag. Kang runan iti dati nga gundaway, dagiti bandag iti kalamidad nga mapadpadasan tayo kakabsat. Mabalin nga awan iti ammom nga aramiden, no di agsaludsod, ag na babalawan, ag tanambutob, iti apo, ayatek nga kabsat. Awisin ka nga makipagkararag kanya. Katrik naem, iti ayat ken bilig iti Dios palubusan kakabsat nga mangngegday tang karini Apo Dios nga kunana itangal daw makipagyan kanto kanyak iti paraiso. Saan pa nga naladaw ti amin kabsat? Adda pa iti gundaway mo. Adda pa iti gundaway tayo. Tapno ti kasta dayta nga timok iti Apo manggagad tayo ti kaunggan iti puso tayo. Dawatek man kakabsat no. Awan pa iti personal relationship mo, no kayat mo nga mapadasan, no kayat mo nga mangganday ita nga kariti Apo nga ita nga aldaw, makipagjan kanto kanyak, iti paraiso. Dawatag man nga agtang badtay kat makipagkararag ka kanyak, iti ababa nga kararag kabsat. Sikaman kat lumlumday, sikaman kabsat kat agbirbirok iti talna, iti kapanunutan, kabsat day iti pag-iso nga tiyempot at natikasta, awatem ni Apo Diyos, kas manubot kin mangisalakan mo. Amami nga nainlangitan, adang nakitak iti biyag ko kadag iti duwa nga lalaki, ngayon kami nga inadal. Bigbigag Apo, nga gablabasak iti nariribok nga kasasaad, ket kasla mapukaw iti pamatik ken panagtalek ko ken ka. Apo pakawanin na. Palubusan ka nga agtig na iti biyag ko iti dayto nga kanito. Ipaay ko ken ka iti amin nga panagtalek. Amin nga ayat ken pamatik. Itdem ti Espiritu Santo kanya. Kitagtignay ka iti nakaskas dao nga wagas kanya. Dalusam iti pusok, iti anyaman nga lapod, tapno saan kong marik na iti presensyam, iti biyag ko. Isurat mo ti libro iti biyag, itinagan ko Apo. Kit manipod iti dayto nga daw, sikan ti agtaan ti biyag ko. Amen. Siyak man lang tagkararag iti dayto nga gundaway kakabsat. Adaman nagidagdingdingi kanyak Apo nga mariribukan, at dadang sumangsango, kadag iti naduma-duma nga pakasuutan iti biyag. Apo dawatek man iti panagtignay mo kadag iti nga kakabsat. No kasatnong nga impaayan iti talna ken rag-o dya may kadwa nga lalaki nga imaw ken ka. Kastaman ti aramidem dagiti kakabsat mi Apo Dios iti dayto nga kanito. Ipayam iti namnama. Kastamot Apo nga maparigtada iti pamati daken panagtalik daken ka iti dayto nga kanito. Uray Apo mariknami Apo Dios. Iti makarikna kami iti panagrigat kadag iti nga mapaspasamak ti aglawlaw mo. Aglawlaw mi Apo Dios. Ngam sinanama kami nga iparik naman iti dayto nga aldaw iti panagbalegi kadag iti sangsanguan iti tunggal maysa kada kami Apo. Apo Dios adda ken ka iti sungbat kadag iti karkararag mi. Sika iti kalaingan nga mangagas kadag iti kakabsat nga sumangsango Apo iti naduma-duma nga sakit iti dayto nga kanito. Sika iti prinsipe iti talna. Kadag iti mariribukan ken marigrigatan iti panagbiag da Apo. Ikatuman nga ikatuman dagitoy Apo Dios nga haan nga nasaya at nga negative thought na para ken ka Apo. No di ket ti Apo ipakita man nga sika iti sarikad iti tiyempo iti riribok. Sika iti Dios ang mangsabat kadag iti kasapulan dagiti kakabsat nga adda iti problema na iti na pinansyalan nga banbanag Apo. Ingkarim Apo nga sika iti Dios ang mga ayat kada kami. Ingkarim Apo nga sika iti source iti amin nga mabalimong ipaay dagiti kasapulan dagiti kakabsat ni. Iparik naman dayta nga naindaklan nga ayat mo kadag iti kakabsat ngagmaymay sakin agladladingit iti dayta nga kanito. Sika Apo iti balegi iti tunggal maysa kada kami Apo.
ket kukum aming gloria, aming nga dayaw ken panagdalik mi Apo. Tinglam iti biyag mi, anyaman dagiti ramiden mi iti dahi tingag malam Apo. Kuyugan na kami, iti presensyam ket agbalin kami nga bendisyon. Ken silaw dagiti aglawlaw mi Apo, iti agmalam. Madaydayaw ka Apo, itantanok na ka. Itinaga ni Jesus. Amen. Gipen aldaw naglabas jak magawidan sanay tuyriknak taanyan nakinadakes tinagdaldalanak nagsagagaan tiadwarigat napukaw biag nung natalgad tiya po Resok nang ikamangak tuwi biag Itakan taak kanta tiragsak tamanikod singed nagungkot lawa Apuag serbiyak ken nagtuluyak aging nga alaem tuwing pabulod mo abiyak Idaydayaw ka. Madaydayaw iti Apo, idaydayaw tayo iti Apo iti agnanayod ket talawen iti daytoy gundaway. Agyaman akman iti lasud 30 nga minuto ngayon kay panakiadda kami iti daytoy gundaway kakabsat. Kay tuman nga kablaawan dagay kakabsat nga taga Santa Maria ken taga Pinto Alfonso Lista Ifugao nagapo iti kablaaw ken ni pastora nga Imelda nga Udan Fernandez. Kita kastamat kakabsat dagay dati live streaming, dagiti agbibuya, madam agbibuya, kay ni Sister nga Delia Arok, good morning, ni ating Nita, nga gabayan dita Rosabella, good morning, kay ni madam nga Rovilinda Arok, good morning, Sister Ruby, good morning, Brother Joel Dulnuan Haramilio, blessed Thursday morning, Pastor Lawrence. Okay, sige, itry mo kung nga maka-attend kami kabsat, invitation mo, madaydayaw iti Apo. Kini Sister nga Vivienne Benavente, good morning Pastor, madaydayaw iti Apo iti dayti manen nga Agsapa da kami manen kini Mami Angelita biag ngagdingdingeg iti nasantuan nga sa ni Apo Dios. God bless us all, stay safe. Kunanan ni Sir Pedrito, good morning. Oripay kini Ma'am nga Nancy Daliego, good morning. Kada kayo amin dita Bacnor. Kini Brother Edelmar Balbin, kumusta kan kabsat dita Tumaweni. Kini Sister Mercedes Montemayor, good morning Sister Merced. Kini si bubuo nga pamilya. Oripay kini Ma'am Lourdes. Pastor Roger, good morning. Pastor Alex Fernando Ritua, good morning po. Pastor Lawrence, thanks you so much for this very encouraging message today. Truly the Lord Jesus Christ is our Savior. Pag-greet naman po ang mga kapatid sa CFFC Cebu at CFF San Isidro galing po kay Pastor Alex Ritua. Kini Pastora Virgilin Pascual Makaling, good morning po. Kini Madam nga Shirley Dumon, good morning Pastor Lawrence, thanks for the bread of life through you. I'm blessed. To God be all the glory. Stay healthy and protected with your family. Thank you. Nakipagdayong magkadatay kakabsat ni Brother nga Milbert Agkawili. Good morning Pastor Lawrence. Amen. Watching from Salgamo. Pastor Ray Kakal, good morning Pastor. Kablawak man ni Sister Annalyn na Basen nga naka-edda pailaeng. Good morning, kinkastamat kini Brother nga Joel Dulnuan Haramilio, madamang agdingdingig tata Pastor, apan kano makikapidita ni Pastor Ray Kakal. Kasi imbagana, good morning kini Sister nga Dinan Ulaya. Oripay kini Brother nga JC Montemayor. Ma'am Biron, kini Sir Alex, good morning. Pastor Ricky, good morning. Oripay kini Ma'am Gloria de la Cruz, Ma'am ni Teacher Glo, good morning. Kini kata kayo, amin nga dumdumngeg.
Amen. Good morning, Pastor. God bless you and your family. Kuna ni Ma'am ni Sister nga Delia Aro. Kada kayo aming alda kalagisibsibay ti radyo da. Good morning kinagasat nga aldaw iti Huwebes. Pangikan tayo ti programa ti Agsapa a Napnwan ti Namnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu nga ipakararag, ag-text kayo ditoy 0917